Dan ini adalah VTR K75, sebuah keyboard pemula yang sudah dirancang agar siap pakai tanpa perlu repot-repot modifikasi. Ada satu hal yang membuat keyboard ini menjadi sangat-sangat khas. Yaps, knob dengan layar yang begitu besar. Layarnya ini sudah termasuk TFT dengan default jam seperti ini. Segala hal yang berhubungan dengan keyboard ini, mulai dari koneksi hingga jenis koneksi dari Windows dan Mac, bisa diatur melalui knob ini. Dan yang bikin satisfying banget adalah dari segi suaranya yang seperti ini. Di harga segitu sudah termasuk worth banget dengan fitur dan inovasi teknologinya. Apalagi dengan tambahan knobnya yang ikonik, tentu saja bisa menjadi selling point yang sangat keren buat dipajang.